Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi nou envite i Speaker Lasanble Nasyonal, ki osi dirizan parti Linyon Demokratik Seselwa. Sa i Speaker Msye Roger Mancienne. Msye Mancienne, bonswar, byenveni dan Tet a Tet, en plezir pour annan ou lo progranm. Bonswar Patty e bonswar tou telespektater. Mon konnen tre okipe avek Lasanble, alors nou apresye ou'n fer letan. Zisteman, briyevman, dan sa pozisyon, pe al lo 7 mwan la, apepre, personnelman sa rol, ki mannyer i ete en pti pe pour ou? Anfen, i en nouvo leksperyans. Mon nouvo dan sa rol Speaker, byensir, me osi mon ase nouvo dan Lasanble. Kanmenm mon'n deza fer en peryod, en pti moman dan Lasanble, sa i en bon pe letan pase. Alor, i ti annan en prosedir adaptasyon ki mon'n bezwen fer ase vitman, aprann bann prosedir Lasanble, regarde ki mannyer presedans in marse dan lepase, e remet mwan dan sa rol ki dan en fason i dan lizye piblik en kantite. I oke pour met ou dan en rol an prive, me letan ou bezwen fer li an piblik, i annan sa presyon adisyonnel. Zisteman, letan ou ti la oparavan, ou ti dan en pozisyon minorite, e la letan ou retournen pozisyon mazorite, eski keksoz i en pti pe, mon mazinen i diferan la, kwa ki ou pou dir pli aparan e pli diferan? Well, evidaman, lefe ki mon parti i en mazorite, i defini louvraz ki mon annan en pe pli byen. E mon krwar i en eleman esansyel la ki LDS i annan en gran mazorite dan Lasanble. E petet sa i kree en pti pe difikilte menm pour manage Lasanble. Akoz ou annan en gro parti en kote, en parti ki annan en kantite manm, e lot kote en parti ki annan mwens manm. Me selman sa ki ou kapab dir se tou manm i le koze. Tou manm i annan zot pwen, e ki mannyer ou manage tou sa la ansanm e fer li marse efikasman, se sa defi ki mon annan devan mwan. Zisteman, ou'n koz ou parti, zot azanda lezislatif, administrasyon LDS pour sa setyenm Lasanble. Donn nou en pti pe klarite petet lo la. Ki bann prozedlwa ki zot anvizaze vin avek, zot parti, ki enportan pour pei? A wi, be fodre konpran pour dir se gouvernman egzekitif ki desid lo progranm prozedlwa. Preski tou lalwa ki pas dan Lasanble i sorti dan kote gouvernman e i bann revizyon lalwa ki zot bezwen fer. I annan en kantite revizyon ki neseser akoz bann sanzman ki legzekitif LDS i anvi fer, bann transformasyon ekonomik par egzanp. In anmenn en kantite nesesite pour revizyon lalwa e i pou anmenn bann nouvo depar ki gouvernman i anvi fer pour osi anmenn nouvo nesesite pour nouvo lalwa. Donk, Lasanble li menm, i ase rarman ki bann manm i anmenn en prozedlwa sorti kot Lasanble li menm. Par kont, sa ki manm Lasanble i dirize, se enn, kestyon pour bann minis, kot zot explore bann progranm gouvernman, e dezyenm, se mosyon ki sorti dan Lasanble li menm, lo ki mannyer zot anvi diriz aksyon gouvernman. Sa i de eleman ki Lasanble li menm i annan anba kontrol plis. E ou konman Speaker, sit nou trwa vizyon, petet ki ou annan konman Speaker dan sa manda 5 an. A, mersi. En kestyon enportan. Sa ki mon ti a kontan war, se ki Lasanble i vin en lenstitisyon demokratik pli modern. Mon anvi war Lasanble vin bokou pli serye ki i ete konmela. Nou annan konmela en kantite politik ki ganny fer dan Lasanble. E mwan, mon'n toultan dir, pour dir Lasanble i en forum politik, e mon aksepte ki i annan politik ki ganny fer le de kote. Me selman nou bezwen pa reste, pa gard Lasanble konman zis en teren batay ant de parti. Lasanble i bezwen konsider bann size ki dan lentere nasyonal, e sa i bezwen reste touzour son priyorite. So, fer Lasanble vin bokou pli serye ki i ete konmela, e fer Lasanble travay pli profon lo bann size. Mon a dir ki konmela i annan en mankman lo size resers, lo size ganny plis lenformasyon lo bann lalwa e bann mezir ki zot pe diskite, e sa i en direksyon ki mon ti a kontan war Lasanble i pran. Anfet, i byen ou'n fer sorti sa pwen akoz enn bann kritik deor ki tanzantan dimoun i dir, se ki, ou konnen, deba kekfwa pa sitan eleve parey Lasanble avan, sizyenm Lasanble, bann deba ti en pti pe pli profon, ti en pti pe pli enteresan. La zot dir, be tou dimoun i koze, nou koz en ta, me selman pa neseserman bann keksoz tro relevan oubyen tre enteresan oubyen ki elev deba. Ou lopinyon lo la? Anfen, petet i reflekte en dilenm ki bann manm Lasanble i annan. Bann manm Lasanble, zot reprezant zot distrik, zot constituents. Alor, zot touzour annan sa nesesite pour zot anmenn bann konsern ki zot constituent i annan. E sa, kekfwa, i reste lo bann pti keksoz, lo bann keksoz banal. E tandis ki i annan size bokou pli relevan, pli enportan pour zot diskite. E petet sa ki ou kapab dir, se manm Lasanble i tant pour reste en pe tro lo bann size en pe pli banal, plito ki elev zot lekor pour konsider bann prensip a fon, bann prensip pli serye. Be selman, mon le osi dir ki i annan dan nou Lasanble, i annan sa kantite manm, e tou manm i anvi lokazyon pour zot fer zot pwen. E i annan en pe en konpetisyon. Lekel ki pou ganny lavwa, lekel ki pou ganny lavwa pli lontan. E sa i en keksoz ki mwan konman Speaker, mon port atansyon lo la pour fer sir ki loportinite pour koze i reste egal pour tou dimoun ki dan Lasanble. E alor, sa osi i anmenn en serten presyon lo ki mannyer Lasanble i travay. Wi, parey ou'n dir, zot politisyen, pa kapab neseserman tir politik dan sa ki zot fer, me letan ou pe dir vin pli serye, pli serye, ki mannyer zot anvizaze fer sa, donn plis formasyon, konmsi going forward, ki mannyer zot pou travay? Mon pe ekspekte ki keksoz i ava amelyore. La nou dan en sitiasyon tranzitwar, kot nou'n fek annan en sanzman mazer dan listwar nou pei, e in anmenn osi sa nouvo latitid dan Lasanble. Ziska konmela, nou deba dan Lasanble in pas en kantite letan lo ziz aksyon gouvernman dan lepase, e dan lot kote, lopozisyon in pas en kantite lo ziz parol ki lopozisyon in dir dan lepase, ki zot ti dir lo tel size, si prezan zot pe sanz zot prensip, si zot pe al dan en nouvo direksyon. En kantite deba Lasanble in reste dan egzamin lepase. Tandis ki mon ti a prefere ki zot konsantre plis lo leprezan e lavenir. Sa i esansyel. Mr Speaker, mon reste lo sa pwen ti politik, kan ou menm ou osi ou ganny bokou kritike ki ou pran bann pozisyon politik letan ou pe diriz bann sesyon Lasanble, ki ou pou dir lo sa komanter? Eski ou santi pour dir ou tre politize? Non, mwan mon dir pour dir mon fer tou mon fason pour reste enparsyel dan ki mannyer mon diriz deba dan Lasanble e deroulman travay Lasanble. Selman mon dir pour dir mon annan mon lentere politik. Mon en manm LDS, mon en manm proporsyonnel LDS dan Lasanble, e se sa ki'n fer mwan vin Speaker. Mon lentere, mon misyon, se pour fer travay nou gouvernman marse e avanse. Me selman, mon krwar pour dir sa pa anpes mwan reste enparsyal dan mannyer mon diriz deba dan Lasanble. OK. Ou konman lider parti LDS, ki ou pozisyon lo sa size legaliz kanabis, si i ganny prezante devan Lasanble, ki ou pozisyon lo la? Ben, mon zis repet ou pozisyon nou parti. I en size ki konsern nou popilasyon, i en size ki devret ganny en deba pli profon. Malerezman, pour le moman, nou annan en kantite keksoz ki pe preokip nou. E nou pa kapab pe ariv lo sa bann deba sosyal pour le moman. Be selman, parey Prezidan Ramkalawan i dir, i en size ki, a en serten moman, nou pou bezwen met devan lepep Seselwa pour pronons zot, pour egzamin bann fakter ki annan pour, bann fakter ki annan kont, ki bann difikilte ki i kapab anmennen, e ki mannyer i kapab avans liberte swa bann endividi. Donk, i annan en deba pour fer lo la, e mon asire pour dir a en serten moman, lepep Seselwa pou ganny loportinite pour pronons zot lekor lo la. Selman ou santi pour dir bann size nasyonal dan sa zanr, i annan osi lenportans, bann size sosyal, pardon, dan sa sans, i annan osi lenportans ki bann pli gran nasyonal ki pe preokip nou parey lekonomi, lasante? Wi, byensir, tousala i annan son plas. I en kestyon irzans. Mon krwar personn pa kapab debat pour dir dan se moman nou annan bann size irzan ki nou bezwen fer fas avek, e ki si i neseser ki nou atann pour regard lezot size, nou bezwen fer li. Nou napa swa. Nou bezwen deal avek bann priyorite ki irzan devan nou, e tou nou konnen pour dir i annan size lasante an term pandemi COVID, e i annan size lekonomi, ki i de priyorite ki konsern tou lepep Seselwa. Pa zis gouvernman LDS, i konsern kominote biznes, i konsern dimoun ki travay, i konsern nou tou ki la dan Sesel e ki bezwen viv dan Sesel. Mr Speaker, letan nou koz separasyon pouvwar, anfet ou parti i enn ki'n toultan pouse ki, ou konnen, i annan separasyon pouvwar, anpese ki annan konfli lentere. Nou konnen Prezidan Ramkalawan, li letan i ti lider lopozisyon, i enn bann pwen for ki osi bann argiman ki tanzantan i ti met devan. Speaker Lasanble Nasyonal, i pa devret pe tenir pos egzekitiv dan son parti politik, e nou ankor vwar ki ou dan sa rol dirizan. Ki ou panse lo la? Mon'n ganny adrese sa kestyon plizyer fwa resaman. Alor, mon annan en repons pour sa. Wi, mon konpran sa bann konsern, me selman mon dir ou, dan lepok kot en parti ki ti dan lopozisyon ti pe lev sa konsern konstaman, se ti en lepok kot ti annan en dominasyon pouvwar. Konmela, demokrasi in evolye. Sa bann konsern ki ti annan dan lepase, i pa telman, mon pa dir wi, pa egziste, me selman i pa telman en kestyon mazer ki nou bezwen deal avek. Mwan, pour mwan, mon santi napa konfli ant mon rol avek Speaker e mon rol avek lider parti. Mon santi mon kapab ranpli sa de san ki zot anmenn kontrovers ek kanmarad. Dan Lasanble, mon reste enparsyel an term ki mannyer mon diriz travay Lasanble. Konman lider parti, mon ankor annan sa rol konman lider parti. Parey mon'n dir, toulede i annan son letan kot i pou terminen. Rol Speaker Lasanble, a en serten moman, mon pou sorti dan sa rol. E sa i pou vin natirelman ler son letan in arive. Konman lider parti, mon pou sorti dan sa rol. E sa i pou ariv natirelman ler in ariv son letan in arive. Donk, mon pa war sa pour mwan konman en keksoz ki mon bezwen taye, presipite pour fer arive. Toulede i pou arive ler son term in arive. Annan dimoun pa pou agree avek ou letan ou dir dominasyon pouvwar ti dan lepase, i pa la, akoz la nou annan LDS ki ansarz toulede, lezislatif e legzekitif. Ou pa konsider li dominasyon pouvwar? Non, petet i annan en konsantrasyon pouvwar dan gouvernman. Me ozordi nou annan telman lezot lenstitisyon. Pran lapres par egzanp. Lapres, konmela, i zwe en gran rol dan lavi politik nasyonal, ki i nouvo. E sa i en gran balans lo sa konsantrasyon pouvwar ki egziste an term sistenm gouvernman li menm. Fodre pa nou get pouvwar konman zis sa ki legzekitiv oubyen sa ki Lasanble i reprezante. Pouvwar i mars dan en kantite lezot direksyon. Lapres, lopinyon piblik, liberte lekspresyon ki piblik i annan, kominote biznes e ki kalite loportinite zot annan pour fer zot lavwa tande, e tou lezot keksoz ki form nou nasyon i osi konte konman balans pouvwar. Savedir nou pa pe vwar Msye Mancienne anytime soon pe demisyonnen konman dirizan parti LDS? Nou pou war sa sanzman ler son letan i arive. Mon asir ou. Resaman, anfet, en lartik avek Seychelles News Agency, ou ti'n dir ki konvansyon ti'n retarde akoz COVID-19. Zot pe travay dan sa demars, anfet, pour annan konvansyon, ki mannyer zot pe fer en pti pe? Byensir, non, nou oblize annan konvansyon. Tou parti politik i bezwen annan son konvansyon anyel, apard ki lezot konvansyon ekstraordiner ki kapab annan. E pour nou, nou konvansyon anyel pour sa lannen, i pa ankor egzakteman overdue. Me selman nou pe esper loportinite, louvertir pour nou organiz li osi vit ki posib. Akoz enn, apard sa size, si mon Speaker oubien non, i annan nesesite pour LDS reorganiz son lekor konman en parti pour lepok ki nou ladan. E letan in sanze, nou'n evolye, e tou parti politik osi i bezwen evolye. E i neseser ki LDS osi i remet son lorganizasyon lo en nouvo fondasyon, lo en nouvo lipye, pour li kapab fer fas avek sirkonstans politik ki nou war ladan. E sa i neseser, i pa neseser selman en konvansyon, i neseser ki nou annan sa bann rankont avek nou bann manm ki nou pa pe ganny loportinite pour fer konmela akoz sitiasyon COVID. Me de ki loportinite i donnen, ki nou kapab fer meeting dan bann distrik avek bann manm e ki nou kapab fer meeting nasyonalman avek tou manm dan Sesel, oubyen zot reprezantan, nou pou bezwen fer li. Savedir letan nou pe koze la, nou konnen Lalyans Seselwa in sorti en pe letan, bann lezot parti ki ti form sa regroupman, eski zot reste bann manm apar antyer LDS? Fodre nou ganny sa kler. Bann parti zanmen in form LDS. LDS ti ganny formen par bann leaders sa bann parti konman endividyel. E dan konstitisyon parti, bann parti ki ti egziste avan, i pa ganny mansyonnen dan okenn fason. Nou annan bann leaders ki ti zwenn ansanm konman endividyel e zot ti form en nouvo parti. So, ki sa bann parti i fer, i napa okenn refleksyon lo ki mannyer LDS i fonksyonnen. LDS i reste en parti endividyel par li menm e i pa atase avek okenn sa bann parti ki ti egziste avan, ki zot leaders in fer LDS. Leader Patrick Pillay in sorti, ki arive avek bann lezot leader? Oli zot, zot ankor dan parti? Byensir, bann lezot leader dan Lalyans i ankor parti. Vis Prezidan ozordi ti en manm Lalyans Seselwa, e mon krwar i ti deputy leader anba Msye Pillay, e li i ankor la, e osi i annan plizyer bann manm Lalyans. Msye Boullé, Madanm Alexia Amesbury, ki nou konnen zot ti annan zot parti politik. Wi. Msye Boullé, anfet, ti endepandan. Wi, ti endepandan, wi. Wi, me zot osi, zot in sorti lo komite LDS, lo konsey LDS. Me selman, sa parey mon'n dir, lefe ki zot in sorti, i napa okenn relasyon avek fonksyonnman LDS. Me bann dimoun ki ti avek zot, en kantite i ankor la. I annan petet ki'n pran zot lekar, i annan petet ki ti pe, ou konnen i annan bokou dimoun ki ti pe travay pour sanzman politik. E mon kapab dir, i annan serten sa bann leaders ki'n repet avek mwan ki zot misyon ti pour war en sanzman politik, en transfer pouvwar dan lape. E ler sa in arive, dan en sans, i pa ki zot in perdi zot lentere politik, me zot in santi pour dir i annan en misyon ki'n ganny akonpli. E sa in permet zot pran en pe distans avek politik partizan. E mon krwar sa i natirel. Msye Speaker, anfen, la mon pe koz ek ou dan ou kapasite dirizan LDS, eski ou parti i annan plan pour fer rotasyon bann manm proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal? Wi. Wi, nou annan en prensip ki nou'n adopte depi dan avan eleksyon, ki nou pou fer rotasyon pour bann manm proporsyonnel. E nou pe al fer enn byento. I posib pour partaz lekel avek nou, lekel sa premye manm? Mon ti a prefere annan en lanons ofisyel, wi, me selman tan ki nou la, mon kapab dir ou ki ler Lasanble i repran, Madanm Jenny Letourdi pour ranplas Clive Roucou konman manm proporsyonnel LDS. OK. United Seychelles, nou konnen, nou'n vwar zot, anfet, preske toulezour zot dan medya, zot in pran linisyativ pour zot fer konferans lapres, anfet, pour koz en pti pe lo bann size nasyonal, e zot pe fer sa tre regilyerman. E ou enn bann dimoun ki'n prezant ou konplent avek SBC lo lafason ki, dapre ou, sa parti pe abiz platform medya, pli boner ou'n koz lo lenportans ki medya osi i enn sa kle. Akoz ou parti li pa pe servi sa platform zisteman pour pas son mesaz? Well, nou konnen pour dir i annan posibilite, me selman mon krwar pour dir sa posibilite i devret ganny servi ler i neseser, ler i annan keksoz nouvo, e ler i annan keksoz ki merit en press conference oubyen en kominike. Selman, dan en lot kote, nou osi annan pozisyon Legzekitiv ki annan son prop stratezi e son prop prosedir pour fer sorti bann lanons, pour pronons son lekor lo bann size politik. So, i pa osi priyoriter pour nou konman parti adres bann size ki pe leve, akoz sa i pe ganny adrese par Legzekitiv. E dan en sans, Lasanble osi i annan posibilite. Lasanble souvan i fer deklarasyon lo bann size politik, e sa i kapab sorti kot bann manm, e sa mon kapab dir i annan deza en larout kot lenformasyon pe sorti. So, i pa osi neseser ki parti LDS pe osi fer sorti kominike, akoz i annan sa lezot mwayen. Selman letan ou dir ler i neseser, ler i merite. Kekfwa li konman lopozisyon i santi pour dir, be, sak fwa ki gouvernman i fer en deklarasyon, en lanons, i osi bezwen counter, kwa ki ou pe konsider ler i neseser, i merite? Well, i pou depan lo zot pour konsider kisa ki neseser. Zot lopinyon lo kisa ki priyoriter, kisa ki demann, ki merit en kominike, i pa parey avek pour mwan. Mon santi pour dir zot in adres en kantite size ki, enn, i annan serten size ki pa ti korek mannyer zot ti adrese, e se sa enn bann pwen ki mon ti fer sorti ler mon ti fer en statement lo la. I annan osi lezot size ki mon santi i pa ti en priyorite pour zot adrese. Donk, mon rekonnet zot nesesite, zot dezir pour zot annan en lavwa politik e pour zot annan sa posibilite lekspresyon. Me selman mon pa krwar zot devret abiz resours SBC, ki resours Leta, pour zot servi li an tro dan bann sirkonstans kot i pa merite. OK. Ki mannyer ou pou dir ou vwar performans administrasyon LDS depi eleksyon ziska la? Ki bann lakonplisman prensipal ou pou dir, e ki bann defi? COVID-19 i reste pli gran defi an se moman ki mon pou dir pe retard en pti pe keksoz, me selman ki bann defi mazer? I evidan ki gouvernman LDS, Legzekitiv, in pran pouvwar dan en moman tre difisil, kot ti annan bann defi ki ti evidan pour tou dimoun e ki ou pa ti kapab retarde avek. Enn bann nesesite ki ti annan, se pour fer bann desizyon lo ki mannyer nou pou al fer fas avek sa bann defi. E gouvernman LDS in pran serten desizyon. Byensir, in pran letan pour li reflesir, pour li kalkile, e in fer sa avek konsiltasyon bann expert dan gouvernman. Me desizyon ki in pran pour vaksin popilasyon an antye, otan ki posib, pour ariv lo sa target ki kapab donn nou sa ki zot apel herd immunity, sa i enn ki ti pran boner, e mon krwar pour dir sa i en defi, i en akonplisman mazer ki'n fer. Desizyon pour reouver lekonomi swit a desizyon vaksinasyon ti osi enn ki ti irzan E sa osi i en lakonplisman ki mon krwar gouvernman i merit ganny rekonnet pour sa. Donk, i sa de ki'n prensipal dan aksyon gouvernman. Me byensir, i pa savedir ki'n les tou lezot keksoz de kote. Par egzanp, progranm pour remet dimoun dan travay in enn ki'n tre enportan. E sa osi in donn en nouvo direksyon e in ale ansanm avek sa louvertir lekonomi ki nou pei ti bezwen. E gouvernman in kontinyen adres bann sitiasyon sosyal. So, i pa en keksoz ki zot in negliz ki mannyer pei i fonksyonnen an zeneral, me akoz ti annan sa bann defi ki ti irzan, in port latansyon lo la premye. Selman ou krwar lekspektasyon piblik i tro o? A wi, byensir. Lekspektasyon piblik dan en kantite sans i o akoz mannyer tou dimoun ti pe esper en sanzman gouvernman e avek tou bann fristrasyon ki ti annan. Bokou dimoun ti ekspekte ki en kantite keksoz ti pou ganny aranze bokou pli vit ki i ete. Me malerezman, dimoun osi i bezwen aprann avek mezir zot ekspektasyon e mezir sa ki arive. Sa ki enportan, se ki nou rekonnet bann keksoz byen ki'n arive, menm si nou kontinyen rekonnet pour dir i annan keksoz ki pa'n ganny fer, ki pa ankor ganny fer. E i tre enportan ki nou kontinyen vey byen lo ki mannyer keksoz i ganny fer pour nou annan en lopinyon balanse lo sa ki arive dan nou pei. Ou predeseser konman Speaker, osi en ansyen manm ou parti, Msye Nicolas Prea, ki ou relasyon personnel avek li? A, nou'n perdi en pe kontak, vreman. Dan letan kot ti annan sa bann sanzman ki ti pe pase dan peryod eleksyon, mon'n sey reste an kontak avek Msye Prea par let, par mesaz email, me li menm li, mon krwar ki'n pran en pe plis son distans, ki pa'n touzour reponn mon let oubyen mon bann email. Selman mon reste avek gran respe pour li. I en koleg ki'n travay lontan akote nou e ki'n fer en kantite li osi pour anmenn sanzman dan nou pei e pour fer nou pei avanse. Donk, mon ankor respekte li e mon ankor pe espere ki sa lamitye, sa lantant ki nou'n annan pour en kantite letan, i a kapab repran a en serten moman. Pa pe donn ou, savedir, okenn pti advice konman Speaker, ou pa pe tap son laport pour demann en pti pe konsey ki mannyer bann, non? Non, fransman, nou napa kontak dernyerman. Msye Bastienne, ou en zournalis, nou konn ou enn bann dimoun ki'n lalit dan lepase pour fer sir ki nouvel, medya i ganny son plas, nou'n lager pour drwa lekspresyon, parey nou dir. E resaman, i annan bokou kritik kont medya, kont zournalis, en pe partou dan rezo sosyal, menm bann dirizan politik, zot pe kritik medya, pe kritik zournalis. Ki ou panse lo la? Ki mannyer ou rekonsilye sa de pozisyon, ou ki en zournalis e ki la ou pe vwar sa kalite sitiasyon? Anfen, mon santi ki i annan petet en tranzisyon ki pe arive osi dan nou sitiasyon zournalis. Mon krwar en kantite bann loportinite pour dimoun eksprim zot lekor in ouver, e mon santi pour dir zournalis osi in pran en nouvo lelan laliberte. E zot pe sey fer zot louvraz avek bokou plis en latitid en pe pli agresiv ki zot ti fer avan. Konmela bann zournalis pa espere ki gouvernman i dir zot ki pou dir. Bann zournalis i deside ki zot pou dir e zot al rode kisisa, ki mannyer zot pou fer pase en pozisyon ki petet zot krwar i relevan. So, i annan en sanzman ki'n arive. Mon krwar e mon espere ki sa i ava balanse anmezir nou ale, anmezir nou realiz sitiasyon ki nou ladan, e anmezir ki zournalis i realiz osi zot responsabilite. Sa ki mon a dir, se ki zournalis osi i bezwen get lefe zot travay. Zot bezwen fer sa evalyasyon zot menm pour gete ki mannyer zot pe travay, eski sa i fason korek, e i fason ki zot anvi war ideal pour nou pei, e zot kapab ek letan zot menm fer sa balans ki a met pozisyon zournalis lo en platform, mon kapab dir, pli kalm, pli akseptab pour tou kote, e ki servi popilasyon en pe pli dan en fason ekilibre toultan. Finalman, resaman, letan ti pe vot lo bidze, sirtou la bidze SBC, eski ou pou dir aksyon lamazorite bann manm Lasanble LDS ti zistifye letan konman ensi an protestasyon travay SBC ki zot dir i pa pe reprezant gouvernman LDS byen dan son bann reportaz, zot ti pa vot an faver sa bidze, nou konnen bidze in pase, me selman an siny protestasyon zot pa ti vote. Ki ou panse lo la? I annan serten manm ki pa ti vote, bidze ti pase, wi, me selman e mazorite manm LDS ti vot pour. Me selman mon rekonnet zot bann konsern, mon rekonnet ki ti annan plizyer keksoz ki ti'n arive lo medya zis avan sa, kot ti'n annan bokou kestyon lo si bann zournalis pe reste ekilibre e enparsyel. Se an siny sa konsern ki mon krwar zot ti pran sa reaksyon ki zot ti pran. Mon rekonnet sa e mon krwar, mon satisfe ki bidze SBC ti pase e ki SBC in ganny loportinite pour li konn sa bann konsern an menm tan ki i regarde ki mannyer i pou adres zot. Mon pa krwar pour dir ti en espes kalite presyon, lenterferans ki politisyen ti pe esey mete lo en lorganizasyon ki devret anfet endepandan avek Leta e okenn lenfliyans politik. I pa ki zot ti pe met presyon dan travay SBC konman en lorganizasyon endepandan. Zot pa ti anvi ki SBC i vin mwen endepandan. Okontrer, zot pwen sete ki SBC i revwar ki mannyer i portre sa lendepandans ki zot ti anvi. E Msye Mancienne, dernyen mo ki ou ti ava kontan dir piblik Seselwa ki pe swiv travay 7enm Lasanble Nasyonal, zot fek konmanse, larout i long parey nou dir, 5 an zot annan pour zot travay, ki mesaz ou ti pou annan pour popilasyon ki swiv en pti pe Lasanble? Wi, mon ti a dir, premyerman, mon le remersi zot pour zot lentere, akoz piblik Seselwa i reste tre atase avek sa ki pase dan Lasanble e i montre pour dir zot annan en gran lentere lo ki mannyer keksoz i arive dan nou nasyon. Mon ti a envit lepep Seselwa pour kontinyen fer konnen zot lopinyon atraver zot reprezantan e ki zot fer li dan en fason ki responsab e rezonnab. Pa anmenn bann size tro personnel e bann size ki en pe zis lev kontrovers pour Lasanble. Okontrer, annou regarde nou osi konman piblik, ki mannyer nou kapab ankouraz Lasanble pour vin sa landrwa linite. Savedir ki Lasanble i reflekte nou dezir pour linite lepep Seselwa, kot siporter le de parti i ankouraz zot reprezantan pour zot travay ansanm e met lentere Seselwa premye dan zot deliberasyon. Mon dir ou mersi, kouraz, bonn sans dan ou travay. Mersi bokou. E mersi bokou pour fer letan pour vin avek nou. Mersi bokou, ti en gran plezir. Vwala, ozordi nou envite, mon swete sa en size in enteres ou, se Speaker Lasanble Nasyonal, ki osi dirizan parti LDS, Msye Roger Mancienne. Nou pou rezwenn dan ankor en semenn pour en lot size Tête à Tête. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.